Sarava mada kei Vodafone. E sivi toka vei keda na 8 ena 4 na miniti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase ni gauna tale ga eda mai dova toka kina ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda porokaramu Namaki. Dau taleitaki tale ga qo na porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama ni dau vata tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei kemuni tale ga na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni na isolisoli ena vuku ni kena sa donumaki tale tu mai na noda iyau oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Veikidavaki tiko yani vei kemuni ena vuku ni live e vakayacori tiko ena bogi nikua me baleta sara na noda porokaramu oqo. Au na itakitaki lekaleka ga me baleta tiko ga na vuku ni noda app qo ni Sarava Mada. Raica tiko na draki eda lako curuma tiko. E keda sa da kila vakavinaka na veiporokaramu era tu ena TV, vuqa na yaloyalo era tu kina era sa makawa, ka vuqa tale ga eda sa kila na kena italanoa, na veika era tu kina. Ia, na iyaloyalo ko i keda dau gadreva me da dau sarava. So na gauna, na iyaloyalo iko dau veisarava vakataki iko, o ratou na lewe ni nomu vuvale, ratou sega ni tala ni dua e veisarava na iyaloyalo iko veisarava. Na gauna o na beteni kina mo veisarava e dua na nomu iyaloyalo, tu tale tu ga o ratou na vuvale, ratou na vinakata o ratou. E dua tale ga na iyaloyalo ratou vinakata tale ga o ratou me ratou sarava. Ia, na itukutuku vei keda ena bogi vinaka nikua. Download-taka ga dua na nomu Vodafone Play qo. Download-taka nomu Vodafone Play. Oti ga, o sarava ga na iyaloyalo sara ga o gadreva, o taleitaka mo sarava. Ena bogi, mai na iyaloyalo kece o dau sarava na bogi. Suka yani kena 12 ena bogi. Au lai sarava tiko me yacova tiko mai na vanua sa mai yaco tiko kina na noqu iyaloyalo, au sa mai post-taka toka kina, me na qai lai saravi tale vakaoti ena bogi nikua. Oya na iyaloyalo me baleta tiko na vanua sa mai yaco toka kina ni sa draki vinaka na vanua, me baleta tiko na, me baleta na waluvu levu. Koya e yaco, koya qai vakabula kina o Noa na veimataqali manumanu. Sa vakatala kina o koya na ruve. Io, vei kedaru ena bogi vinaka nikua, vanua cava o sema toka mai kina, catch vinaka toka nomu network. Draki ga ni iyaloyalo oqo, na kana ga na iyaloyalo. Vakasamataka na mua ni macawa oqo. Sa mua ni macawa vinaka sara ga. Ni bula vinaka, bula vinaka Moala Nate ga qo mai Valeilawa mai Beqa. Dou bula vinaka Mere Seseni, bula vinaka. Bula vinaka tau mai Naceva mai Beqa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Ia, na noda program qori ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Ia, na itakitaki lekaleka sa rawa ni mai kaburaka rawa yani vei keda ena bogi vinaka nikua. Download-taka na app qo ni Vodafone Play ena gauna sara ga qo. Sarava Mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia, ni sa nanumi tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sa dova tiko mai ena vuku ni noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Taumada vakavinavinakataki tiko ga vakalevu na kabani qo na Vodafone ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Ia, sa da na vakanamata yani ena vuku ni veimama na 8. Sa na qaravi tale toka kina e dua tale na noda program, ia na program ni Rogo Sere Vou ena bogi vinaka nikua. Paul, ni na bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina, ei, tau, sobo. Nanumi ga yani kina vei iratou na veitamani e Paras Point, mai Labasa, o Kuki, Epa, vata kei Ana, veinanumi tu ga yani qo o Meroni Mulo, e Olo sara mai Sigatoka, e. Me tamani, bula vinaka, bula vinaka mai tau. Na vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, e. Ia, sa na mai cava tale toka kina na noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Kevaka o gadreva mo veinanumi, Se varogo sere, gadreva dua na sere me play taki yani vei iko. Biuta mai ena Messenger ni Viti FM. Daru veitokani toka kina.